simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria Ogoonchoreria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukwiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asitivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime ye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yumuchubuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola ime yumuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yumuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda aseduka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yumuchokeroka genda aseduka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya Kwerire na gukoretero bukoreri bwaye ange nasore Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngebirine mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Maede chiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda Sese miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako rabagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use Ogoonchoreria yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ne namba ya 002660 Ogoonchoreria ni yabantu bali myaka 13 gucha igoro. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii.
Biamorono mwanchu muri Ndizi TV nandekero ndeta ko baime yomoroberio bwensa kebona mambia anabana kroto ikire ase ngwana yaito yeritsko ulialero neka do komurekera mangana climate change tabia inchi osoko change Kwerire Sese yaito ya Kenya go sa sense ngimekyarege ko change Kwerire ni gukora sense the world bono ni ge physics to ko climate change director ikira ase studio sema mbia boniga kana jugo to manyito manya ninki ge to ko kwana boy ko ngjarto daina embra bono ya debuna El Nino ngotwere indi El Nino ne lien ande ndio jago tu se achakir gotu ana tujo kwana asemambia bana ngokubona iboli ndelio nsura gani ko moboli asemambia boniga naboko litoma gwetera se namba ira seskine gura erigura bu 0792192834 ne namba ya ne studio asemambi yabone bontora sense ba mitandao Facebook nyore Ndizi TV News Digital indonto mere uchumbe yao enyenge weterabu ando denga YouTube atiriduji haino maiteni climate change musangano gendrete asamaga jari Kisii Nairobi asabarai ao baikiranire asaba Kenya baikiranire nabandi kurugisigisiko baikiranire ngondete ukwana ringaneri no manye thinki baho kwana kiara ba Kenya bangi na banyore nturamanya ninki baho kwana into do wede tuna climate change lakini ayonsi mbono mambito tumanye na ninki climate change na mangana yugo change Kwerire ngerekeke ntunya to konyora obosemia no manyi asama tukaribo sinani ngitore tange kurwa asogo change go Kwerire osebono ensi ya ikire omwelio ayonsi director ngo tebiara asemambi yabone kabamo na incho ikomwelio karocho shouta akwene kibuna malugine chibichago cheire asenjera yabene asemambi yabone gotakore biro ne chingaki digange director libaga arato tebiara ningo kyana banyone ndero litangana kwa morori usiku kwa mororire amatukanda kinti arachaka amalitae nimirimo yae as department yae awokora asemambi yabone karibu sana director. Bienvenido sana. Asante sana. Asante. Bono ngwaniri mwanchumuria mwambia. Omwanjo motegereri twabakwanire na ndeko rugaga se studio ya DCTV wakiribia ose mbia mole jengo kwa rango Henry Sese. Henry Sese ni county director Kwerire asense mo ya national government otenere Kisii county na Nyamira county. Sense mo Kwerire. Yes. Bia kabisa yo Kwerire na ni gotene mo director de Kwerire. Likarto kwa na lire director yongi to mine chometa montonali bono le metizo turase mi monto lire kabisa inki to kwa na lire inki weta karto kwa na lire igo weta se songo lire likoro weta weta lire weta yesa to lire Gusii yesa ni to kwa na mangana weta uselire asomonu beke Gusii asemambi ya boniga yogenda kutubwati abantu achakiro muroberio asemambi ya aboniga to na director NLCC enere meteorological director konya kabera se county ya Kisii lakini bono Gusii kwa mogani Gusii ngima Nyamira na Kisii. Yes. Bono Gusii ndoga na Kisii bono meteorological director kurwa se Gusii okwene kuna otote birinki ngento keke kirengete etora jagira director amangana climate change summit na ndeta se county ya Nairobi aria asamaga ja Kisii ekininki kegendrete osomuntu olibono forma ni utakete kumanyana nki kegendrete asensemeri ya Kisii director ya Kisii no mukutano genderete go ekorengana ko kwanera igo Kwerire na kirigenderete ko guchenjia ngige koreto guchenji Kwerire na kia wa Africa osaba Kenya bagochangia so guchenji Kwerire echinse chinde mbali mbali na nkebwenete gokorekana aserire limunalibwenete munaligenderete guchenjia ngiense ngimera nyare gokora epunguse oguchenji Kwerire ose abantu nakibara kore bamenye no guchenji Kwerire munakogenderete ya nakibara genderegwa nakibara nyare gwa adopt biasa director nakatugareta bono guchenji Kwerire ngintu kieke kia bantu taramanya bangi ngintu kieke guchenji Kwerire gona climate change guchenji Kwerire ngintu kieke director oguchenji Kwerire kwanza tigara batebia ngento ki lire ngento ki ose weather ngento ki weather sex mutokoteba ni atmospheric weather conditions of a place within a particular time muna na kirire likorekana ose na kiense korekana ase chinga kigete tomanya konyoranga climate ngento ki climate is a song the average weather conditions of our place for at least 30 years. Average. 30 years.
na ki ase munaga igastole Kisii gose Nyamira na ki yarorekanire asegete onyenkeroka na ki yarorekanire emiaka 30 asa bwakorekana nga motinyigete ngigekorekana na kirire likoba ndiye mbure koba yamanya kumanyekana nga na basabu na barigo ese emiaka 30 kere twayasombire 30 years so ochinji kwelire bono egogocha kolengana nga na kiasabu asa muna asa konyare taribo embura yagatule motinyigete mpaka motinyigete ere ya chenchiri ya chakiri gutwa motinyigete mpaka motinyigete asa ya kabero bokendwe kiragete na gete bono a chenchiri embeo yakagusire kurwa segete yagenda segete chingagigete squeeze telibo embura yagatule chingagete mpaka gete telibo okuna kutokoroka ogochinji kwelire bia sana tabia inchi director kudo kwandaiga ikumachikoran ogochinji kwelire ekubwato bobe boka ekerwanda naga to kwana batokwa babona creme jinjanje minto obobe boka baro ya ogochinji kwelire ngobwati obobe boka ntobwate obuya korengana no gochinji kwelire ande ntobwate obobe gendonge kebwate obobe boka kebwate advantages na disadvantages muna bono kwa mfano ogochinji kwelire asense ngi mabone kare to kuligereri nga climate change globally asense ngima asenari muna bono bukindu boko babonene ense isase litali ko genda muna rirega Kenya obukindu boro bonene sana obusaga obukindu kare lire gochenje asali yago chaka ko twara liberera na kindu nabo kerasa kwa mororo siyo ni faida ochenji kwelire nabo kurarete embura gotwe nyinge mono frequent heavy rains ose heavy storms embura goche nyinge lakini chinga kipwango ose ochenji kwelire kere embura gocha bwango onye koro mulemi yoro chitaga gokonya abegokonya lakini embura nandike goche nyinge nanye koro mulemi chipara de gosari chipara oseire mbage yora bego karama ya karama ochenji kwelire nabo koleta frequent droughts omorakero goja ese keregeke baada ya muda kidogo marakero goja baada ya muda kidogo marakero goja so igo omorakere kabiroyo nabo okonyero sali chindagira igo bon aina mabesense moya gonjero likwelire muna bono Gusii kare mosquito umbunja arengo nyinge singenje Gusii yale okendu arenga siede na Gusii okendu gusembeo squeeze mosquito sine kinyingejire Gusii singenjo ochenji kwelire eko usekaine usekanete ne liberera gokoleta liberera ochenji kwelire nkige gokoleta zoko enda sensemo ngige koleta ochenji ngige gosabisha ochenji kwelire lyamanya ochenji ochenji kwelire ligo gokoletwa nechimbeo tokoruka greenhouse gases greenhouse gases inchiri chiga umufano greenhouse gas cha greenhouse nembeo ikorukwa carbon dioxide ose carbon embe ende ikorukwa methane embe ende ikorukwa ozone na water vapor na chlorofluorocarbons ne chinde mbali chigo sababisha ogochinjio kwelire na chimbe chigo sababisha ogochinji kwelire chimbe chige karetwa cha rosiwe gose cha were produced digo chiko genda ase samare cha kusanyika pamoja cha bamo cha sunguke nsengima ekereli sase liwoka gose kereli sase liatongire owo liberera liri sase tokoroka short wave radiation chigo tirimboka chaeta se chimbeo chiria greenhouse gases chimbeo chine mali chaika sense seliraba ande chanza gutira guchigoro ne liberera lingao libwate wavelength chingao tokoroka long waves ose tokoroka terrestrial radiation waves ye chibono nchiko nyara goeta through nchiko nyara gosoka through ase greenhouse gases chiria carbon chiria carbon iria yasuia ibera liri korunse liri yaruete igoro selisase yaikanse
yaanza kwirana guchigoro ikara rikoirana ribwate characteristics chingao chire in form of long waves chai karia se chimba chiri chikoro ku greenhouse gases ichina batebire libere ribono ndikunyara ko gutira guchigoro ria manya koleta libere rina ririkolete gento gikoro global warming. Global means ensengima liberera riensengima global warming. So global warming libera ririkoleta changes che climate na ririkoleta mabadiliko ase lire. Koleka na resrao. Kwerire kabisa. Daktari director Kerodoroche musangiro Nairobi okumachikorakana ekorogo kwana abantu bakunju kwana iguru bwa baboka pomangana yugo chenji kweli kya ndo kwana alibara na binde group karugo obako kwana alibara na noni chiva sitabekiri insebe nteribu ya nabyo bachikorakana na Nairobi alia disadvantage kwana rushinyinge ko bwa advantage. Totebo gonjeri kwelire mono nigo gokoretwa tusa kuligeri bono tuligeri ensemo ngige koleta carbon carbon inga yekorwa kigo sababisha carbon carbon na kitora yorkesi ke Gusii carbon ngori riokoro siari kendagera riokiri gosoka carbon diriga rieko genda riokini rigosoka eso ogenda Sese factory Sese industry chikurusia marioki ari no rakuru carbon carbon ye nyinge mikutane kabiro yono ore Nairobi nigo bagenderete guchadiriana usikurwe chinkwano kororanga bantu kibakoleta carbon ye nyinge carbon ye koleto mabadiliko gose wonjeri kwelire inse yeito Kenya trikoleta carbon nyinge gose chinse cha Africa njiri koleta carbon nyinge ngege ko trikoleta carbon nyinge industry gose chi factory chire se chinse cha Africa nigo chire chinge chinse chiri chigenderete chikoro developed nations gose developed world chinse chiri chinene na chitibwate chi industry chinyinge ogoda basigo echire very industrialized no ebinte binge bikoroseri gukorwa igekere bintu bikoroseri gwari binge maana yake chi factory chiro chinyinge chi industry chikurusia amarioki amange amarioki ainoro na beresa na ki agosababisha liberera liacha Sese na lina beresire igo amarioki ainora agosababisha mabadiliko ya osogonjere likwelire kwa manyawaragi kwa manyakoa sorry eseigo chinse chinene chiri developed chiri cha basongo singe nyona jibwate chikolete mabadiliko yelire mono igo mbagendete guchadiriana nga kibara bwe singe nyona bago changia se kurende nyinge onjere kwelire bakoleta carbon nyinge babwenete korujibesa chinyinge egere banyari gusuya ugonjere kwelire bintu kibigo suya so ugonjere kwelire umuralia ngendere saidi kidogo so that bantu bamanye kabisa bintu kego suya ugonjere kwelire mono nemete ngeko ere mete gusuya ugonjere kwelire emete nige konywa carbon wose eriokiriria na rie mete yange ekongusa emeteri yanje teri yokirinero endagera yaye so ekere ekongusa yamanya korosi endagera tokuruka ensemo ya photosynthesis photosynthesis yes amugaide Joshunero gwadire kabisa na madamana ya photosynthesis yes yeah so abasongo balingo cha wale bausishwa asichinsemo mbali munabono se batebunga bono nyenini mokoleta wonjeri kwelire mono igina kimogora motokonye dosimekemete mingi akekora mokorana abara ibeta wanga wadanga simekemete meteria egere yangusa riokiriria ya suya wonjeri kwelire ngokoba ria rosiense ya benkendu gose ya bakuru ense ya benkendu gose aba angena una yaringi biasano manjumari ningaite noene tegwe somia amangi iguru ya climate change anene asumurubiri ogendeta se county ya Nairobi asamaga ja KICC zero totaka turaruzi KICC ali twanyerete mpaka studio ya Ndizi karoto na director NLC sa kotwerera kabisa nangaki climate change ere yaretire amabadiko naningita kerego korwa totebiruna ebintu binge amarioki aya ngoigerare na tabia inji yabo so jinkwire kwaba nagiye kugarana ori Nairobi ali babeke mirubirina
bari ba ho produce to the carbon nyingi ngaki ba ko beke miroberio ba ye kei ose basimeke mose metesime ku ende ya absorb yaira mariukia gonto ende to kwana po ndu jugire na to tebina ngaki mbraja gruti nino lakini ko to ende ta sensemo ya climate the director ko to ende the climate tigega ndo na chigali chia utumeka estima ose electricity HBB chia chire ina renjire yamo yokurire ya mangana yoko change Kwerire bono chigali eke karatwanranga tumanyete nga chigali na chiro chingorusi chire elioki litokoroka carbon chigali chikotumika fossil fuels tokoroka mafuta mbalimbali kera asambikire gosekera yira arusia lilioki so chigali rero batagete koleta chikotumia estima iliokorusia liokiri likemono isinini ikiagererio kiri na rikoleta mabadiliko ya ugonjeri Kwerire kwaba so bakaranga basakoleta chigali gose bintu chimashini chigutumia estima kwerende carbon irabenge gose riokiri rabe rike ugonjeri Kwerire nkopunguswe ngogenda bwangu nakoenda tekogenda yes buya sana mwanjuberere kero twende tekenyo kwanda mangana yo ya mangana yogo chenji Kwerire ase ensitu ya Kenya gose ase engima director anda kuboli na heroji na Kenya ndo agetatua ase oko rigirelina ochenji Kwerire nguru guchucho utu affect mono na ndekero mbole digo ntukorana na rojumura ibenska wadena chombe chinyinge chiakule usikubatakana no murakera orenga murakera oyo ngireme tinja yanyorethire usino kabeire kurukale biya mono muraria murakera oyo no kabeire kurukale lakini umurakera ukabere korengana gekora no wonjiri Kwerire nkware ngoko kare nkware ngoko negendo kire natural lakini bono mwanya bantu ikiagara yichi industry nechi factory osababishire lio kiri nyinge lyanyarere koba igonyo umurakera ukabere totebe kwa mfano baada ya miaka 10 ose miaka gete 7 goseki ono murakero yo anchire koba more frequent wangu miaka ibere yaera ose miaka 3 onyo kabere miaka 10 bono wansa koba baada ya miaka 3 4 5 like that igo dakitokorukanga frequent droughts oso murakera sebire bike murakero rekana kare murakero kabera abantu bakumia ero murakero koba baada ya miaka 2 murakera andoro rekana ose gento toka frequent droughts frequent storms gosichi embura yatwe nyinge ese birebike gwango ose yagenderera muno munetaka beire ose yakea ose munetaka chakire kwanyara ya chakira asigete inere tokoteba nga mwanya bantu changire muno asogonjereri Kwerire asokorosi chi machine chikorusia elioki rinyinge muno elioki litokoroka carbon carbon ye nero tokoroka moya greenhouse gases nerere se kerenge kenne muno carbon ye nere gusuya liberere kare likorunse likogenda igoro ese space egere senyale gukenda muna yarenge kwanyora carbon ye ya suire liberera liberere likara lya bere linyinge yansa guchenjia ugonjoreri Kwerire wansa guchenjia asarenge baridi kidogo gose liberera lya renge lya bari nyinge ese chi insect gete chitarenge munabona mosquito chitarenge chinyinge chanjite liberera liberera litarenge Gusii aro cyasire goche kyara liberera liri na tagete yekiranirire Gusii so wonjere Kwerire kwalete binde binge egato de na MT dos meke menge ngotumekere carbon nanto de na bantu bisu go implement na mario kitaji go soka mange MT dos meke kalendero nero teujiko na digre ndo ndoko jugo affect MT direct MT dos meke ni yere miyamono muno na ningo te batorenga tusimeke MT miya arali asa MT yewe na tego simekwa muna bono to asimikire MT ye tubwate muna Gusii aside yanga muna Gusii asina ara itere Gusii Kenya gaiga aba Gusii to asimikire MT kwa eucalyptus emeringam bobe ikiagera twayisimikire angena roche ose samatibo kabere wetlands chitende twasimikire miringamu eri asiri chitende chiria twasimikire miringamu asama chago chaka korwa asaga sokera ogoroka catchment areas miringamu eri ko musama cha mange
ya siri amaja ali arengese chitende nga asali atigesi amaja atojitole mega igasetende andi mambi kwate abana ki sese totebya ngo ngegore bisima byeto byakaugire gosikindo gito gyakaugire abatebirende ese mwachi amaja ali arengese chitende ali amaja ali arengese ase chitende gose chiwetland mwasimikire miringa amaja ali asirire amaja ali arengese chiwetland noro ale koleta akonya kubinyi gochinse aso asegisima anya kubinyi gochinse aso asikindooche aro sikindooche anda ichulie bisima wana twasimegere eucalyptus osemiringa amaene ro tenteteyo tuskure na tenteteyo sana kuru kutenta alisito ismali tente ala akamogire bi ana njibara raji atamire ikonga ji atamire no ende rome tito konya chinjengere bintu bibya gatokirroje binde byasire yo wono meaning ina ego climate change as a sign of climate change that's a sign of climate change it is also indicators of climate change gose na kitora kale to manyanga climate gose lire ya change ri dokorigere bintu bibya renga asegete chikonga chiri cyarenge Gusii cyakabire se chitende chikunya kuri myosi ne chindagera mbali mbali twasimikire miringa mose kwerende kiri amajari akaukire ibintu biri konga kiri cyari ko chindagere kiri cyabo cyasirira so cyakira cyaranyire gose cyakure kibarana nande bintu mbyarenge mbonda ntoteno na society gose ngokonya cyarenge bintu bibiri bitatu to so amaje SMS bireganiro je Sandra Makolada na Hero Live from Kawangwale say Hero no alime yumuroberio asimambi ya abone gatubwatibye sana ndigirelia Sese miandole mbare batumire SMS yabo siri boli lyaba semambe ya aboniga iko manjumuri gendera kombati ene Ndizi TV bwan sumusi buya sana operator na director ki bona manyire ningi climate change emete director o tebiri na tuti gusmeka emerinkam mete kirende takere gusmeku roche kyara merinkam nere gotoka asobwango anasema kwa merinkam nere gotoka asobwango tarigetirie director na merinkam nere gotoka asobwango director biya mano sana miringa mona bogo yisimeka chinse mo chinde oyetania angena roche kose ase chinsa okotire tokorga ase chindo chigo jaga korwa catchment areas kose ange abantu bandi twasimekire miringa mo angena ase chinyomba miringa mo eri okuboneka kwa yekolera isikero kende abo kubonekera gatigati anyoro so ile nyomba gati oitira abantu bali ngororo so miringa mo yesimekwe arena ne chief village arena so abantu bamenyete na esime kwesa meters kuruasi chindoje like 6 meter 10 meters kwisi munya gojenje bale kwerende oware na ande kuruase tesime kwase chi tende chire emetenere bwenete gosime kwa angene chi abo gosime ke metende yose ya kienyeji emeka biri meteri ya kienyeji no mate motondi muna chipambo no simeka no lena mote bwa mapera otendi wensi otali omulingamu no moto muya orasimeka ngana roche indigenous trees director ko ndetega emeteri na chionspi climate change ndo na ndebono ne rete climate change ose ndiri change metena chibona imete sa uchinji yonspi esa konacho ensengima imete sa korusi yonspi climate yekerasa uchinji bobe sana ekiagara liberere rabari nyinge mono ekiagara meteye nere konya ekokeia carbon so kojetumia ekongusa carbon tokoroka carbon sinks ekongusa carbon yaro sindagira yae imete yatumia carbon yareta oxygen ese process ya photosynthesis iyo meteza kurusi yonspi ense nigere atwali birara nyinge mono iya ntwarana mangana amau mane mete aje kona chwa rocking aje gorwa abara ibande bakamachani atana atige metebo bona abande ya beire netari na etari tatakirikoba serikali roje ya rure mete erende etakirikoba emerinkam ya ligde mete pakemata kirusmeka birenge bino mara ibens ka watana tutakirtu smeke mete menge direct emete mna bono serikali te konyara kugore mete twins bitoranya gosmeka ngabange tole lakini china salinchiro rombali mbali mna bono gusianto wa tree nurseries ase toranyare kugore mete twasimeka
nande ndire serikali gusimike mete chinga kicho gusimike mete gwe serikali ngororo golengera limo komanyete se skuru mbali ne chinsemo mbali so mete ne serikali gusimeka aso kuboro kerelinga mete buena gusimeka neye nande kai kana mu buena to gusimeka yeah so nto buena to komanyi kiagera ogonjeri Kwerire go affect ose go kuna kera yomo oito yo kero yo muna buena to kurwa umochangoye nande ndu buena to gutwara umanyi muna bono ngobere saiga kere tu amanyire ndoko betereri wonga rusie meteye angena roche muna bone melinga mwe era chiko toletere shida bono sana twaru usie singe twatware rukumanya yeah Damakrinya kunde ote anu alimi umuru ya tubuwa ya kabisa masoma ayu na maya mogoto asimambi yaboniga sinde yaboke ote nimipongesa kipindi ngwani director asa masomo amaya agoto tebi ona manyire amangana carbon na kiekwirira ebinto bigo change Kwerire mbia sana Cynthia mbia kabisa Foster monene ne ote anu alimi umuru berio anda tegutubuwa asimambi yaboniga ote ana program mbuyere kabisa asemambi ya apone kato endede director kukwanda igoro ya mangana ya yugo change Kwerire ekero change Kwerire ko jabanto teba se county ya Kisii na Nyamira nigera je Gusii agi magose ngojeri specific places oseje Kisii tonyoro change Kwerire kwa bero kungao na Nyamira kwa bero kungao o change Kwerire nigo kore global nigo kore ensengima that's nakige kogera abasongo kerebaro sirie chindustry chinyinge chi factory chinyinge ba produce gose ba letre elio kiri nyinge sokorosia chindustry chabo sokorosia bintu byabo elio kiri kurwa sense chinse cyabasongo ni oli gusamba mbaka Kenya ya ligo chambaka Gusii igo likogenda ensengima kerase ikiagera gendo tukuruka nga lire ose weather tebwati boundaries tebwati na maene na oli koro mwao eli okiri koro mwao igende kwanyarebe igende kerase yeah so gonjeri Kwerire kore global that's why abasongo bako kore binto so lakini ligo to affect Africa ose liato kuna aiga Africa ose Kenya ose Gusii yeah Bia sana ntage te bandura ko rap tuma kutura so asense maya weta ngbogoron kwa bwa te toro boti ro mangana yembura torre erinino gose ya chakiro ngote bira kini bona kolengana na director wa Kenya wanatarajia nini asumzangano ulio Nairobi UK siasa barabara bange na hebu na bono mo director mo mangana meteorological department unatarajia nini kutoka mkutano wali wa Nairobi yo climate change vitu biro vingi sana bao kane vingi mono sana lakini egento toro tarachiete mono bakwane inchira yo koirania ogonjeri Kwerire inse watebe na kibago chikoko na kitogo chikokore ensengima ekwere ensengima Nairobi na kitogo chikokora ogonjeri Kwerire ngoba mono ngoba accelerated koiranense gose kogenda ngora saidi ose aso ogonjeri Kwerire kwabeire njira kituranyare komenya nirire rikare munalia onjoleria adaptation measures bia sana director nataka turena bona se county ya Kisii na Nyamira ngwira na tunatu chukwa na mangana ya climate change kara maswala ko nyagocha igorongwa pa toro boti ruwa weta kwa to kire week county ya Kisii na Nyamira igoro nigona wategete robot wa weather lakini tali elingo watoka kire week kere wiki nayo watoka chuma 3 Monday ingorwa kere wiki ngoro weather updates ose koro gotebanga naki gonjeri Kwerire sorry naki embura go chikoba gose nakiri rali go chikoba kere wiki era litukomba ke weekend ego chaka Tuesday baka Monday Tuesday to Monday ni siku 7 lakini toko yera wasia Jumatatu so ya tokawa Tuesday baka Monday Juma ine baka Jumatatu kena bwato getegoro no manyi werire webiro seasonal forecast ebe koroko na iguru na kirire ligo chikoba ase ese ebiro nemeti motinyo wetani yemo metinyo tatu na kirire ligo chikorekana ase metinyo tate gocha
ndobwate chingaki chinyenge cherire tokoroka short rain season igochaka omotinyi 10 omotinyi 11 omotinyi 12 October November December short rains seasonal forecast chingaki echi twaroche ng'a embura nechikobe nyinge kolengana mune ebirengo biri muna twapimire twarorire embura nechikobe nyinge iyi nande kororekana gotwarerie tari korukwa El Nino El Nino nekere embura egoche nyinge eri etari arugetu n'abantu ari ase chinsemo chiri cha Peru kere embura yare gocha chingaki cha December chingaki cha December towards Christmas so wakateba ng'a boy child kijana mtoto kijana El Nino china tu ya huko yeah so ichinga kiechi toroche nga enyanja ya Pacific inyanja nero ikoro ya Pacific gatigati enyanja eyo along the equator ase gatigati yense tokoroka equator gatigati ya Pacific na chinsemo cha eastern part mane east na gidogo yase east era irianyi moja sugusuna bosongo era be east ekoro ese serigutago ligotonga koruna kikegusi asiri ligotanga koru moja asiri go sirango ji east okay tatebe east ona sengeje ri telingo tigatungonya kole rigito lakini moja na omugasokorwa moja na omugasoko cha otonga no ono moja ya Pacific na gatigati ya Pacific ese nyanja ase nyanja igoro ese nyanja igoro gaiga ase nyanja igoro ye nyanja sa machari ansir gotwara liberera goitani kerango keria kawaida sabafu nomo sea surface temperature Central and Eastern Pacific Ocean ye korkinga kere ya beirego ase liberera lire nyinge ase nyanja abuno embe ko gusagucha ase liberera lirike na embe ko gusakorwa so abu ose liberera liri abu se Central na Eastern Pacific Equatorial Pacific Ocean abu no embulera abego twenyinge so kere ya tura abo ya affect chinsemo chinde na chinsemo chinde cha affected enseme ko affected ya mune enseme to ya East Africa Kenya East Africa ni chinse chinde mbali semba chinsemo chinde mbali ande yanyarekana chinga kikabirechi twarorere gendo gekor kwa Indian Ocean nyanja ya India yere Mombasa gaiga chinsemo cha western part of Indian Ocean chinsemo cha western part ne chire yange chikunete seito gaiga Mombasa gutira Malindi Tanzania igire yange na seita chitoko western part of Indian Ocean liberera lya bero nyinge sana ase nyanja sama chali na chinsemo chia Australia chiri ile mocha ya Indian Ocean eastern part of Indian Ocean enyanja igoro ase machali enyanja ansire kutwara bukendo embeo so embeo ko usakurwa Australia yacha East Africa ose yacha Kenya ose yacha Gusii yone to kwa na Gusii so kere mbeli ko usa egocha yanyoranga mbere aigase nyanja yito ere mulero sana ya egotira na moisture gotira ne mbe ne okendo bonge ne moisture nyinge so yasuguma moisture yaja mpaka Gusii gaiga so kwa na Kenya na Gusii ya tu Gusii igoto tebe na abide mbirgo ika adas to nyoro murakero notice tanyali indebiro so etwa kwa na Gusii because yeto kwa na Gusii bona lakini Kenya Africa East Africa chinsemo chinge cha Africa ikirawe affected imbura ne toke chinsemo chinge yo gare mbirgo go to notice tani notice tani mbura teliko toko ere story nyinge sana ya weather weather science leo jere ni science ndevu lakini notice tani bono kuwachire chingaki ngotemburango twiroro ya temburango twiroro lakini go tuchingaki gete muna bono chingaki muna chi season ko gachire nyinge sana muna bono chingaki chebiro no libakanyore mbura chingaki chebire chire March April May motinyo gatatu yokana gatano oyo 10 11 12 ge bako machikanyore imbura ange mara kabere asomwaka
na Gusii aiga se tore kiagera Gusii na botora bugenge mbure go tugusiana bego tukera senjere kabire yaya ntwe etoko ba affected gusembura yite kole tune binte binge inasababishwa na mambo mengi injira yemo etoleanga na Lake Victoria moshi cyangwa Lake Victoria yacha mpaka Gusii yalete mbura gaiga moshi cyangwa Congo Forest yalete mbeo gaiga depending on pressure regions the strength of pressure saya singine nyingi sana igomane tora asige the strategic point tole asale strategic kose tora asage yamono topos gento ke kole tembura seita binte bire binge bikole tembura seita embule yego cha Gusiga iga ose western regions chile gaiga ejire Migori Kericho Sotik Kakamega nichinse mojinde chionjo kaine chikuru western region gento ke kole tembure bire binte igo sababishe binte bingi igo korno mayimbura mboro kabisa ase orongo rogusi tuamaje korona chindo je chigoro ase orongo rogusi no yimbura ke gutukyajagire gukama engiye kogera mona lina bere sakale gento ke kogera chindo je chitu kyansire gukama mono ne singe je meringam mono kyaro rojindo plasita du asire pi yabone minute na gochibosi mangana kongira yes isinge njo tosa ko chikwaro bichinkoro tuanje tukubali turusie meringam yanga na roje nali asa maja ali yakoru nali ase chitenda cha kabire wetlands turusie meringam oro along the rivers and wetlands niko turanyole amachari ituna na bakoirana munarengi kurukare chindoje jirie tuna wachikoirana and so on iwe miringambo eli sana ero sababishete chindoje chito kwa wachinge nimbia sana manjubiri gara tukonyo kwanyora bo semi kabisa igoro ya mangana ya climate change na mangana El Nino bana tu ajire etagire go tu asaro ngoro ndiye go chaka El Nino ya chakira bono iga muna bono okay embulere bono iga libere ndero El Nino ya chagete kale etu achagete kwa imonda kurukare muno mwago yo chagete lianza kidogo lakini bono kerego ika maximum ni motienyo yo komi na limono yo komi na kabere so kurubona iga embure negenderere trigo chiko gokama negenderere mpaka omotienyo oyo no motienyo kianda gena omotienyo komi yo komi na limo aliera abe nyinge saidi komi na kabere egende mpaka January yes January to kwa tembura January mbura nero yes ebona krokuro basemi bwabo na director cross department pro bibo kurwikino na sabade migochi osasu monto dogeli department awon on each county bantu pe grupe asemangana ngitigo kwanda director beyamono sano moria seli bagernande obasemia tokurwe chinga kikabire iki tokagerete mbore go chikabe nyinge ande toroche yachakire egenderete ego chikogendera saidi motinyo ko mirali mona lira benyinge saidi obasemi bo chikoba kere mbure nyinge tubene tukurigerere ngitobene takokora kwanza chi county cha government cha Gusii county ya government ya Nyamira na Kisii gende getangani baruore metaro yonspi amachari kago chekere mbure go twenyinge ae togweta arakara Israeli wache sewage systems sewage systems chiro siku chiba silri buya kabisa amachari kerawe ta mange ta burukane sewage asena anda samachari to konyume aleta marwire ya maji cholera typhoid na bintu binde kabire byo kera to akolera ego tuligereria se amangana muna chingo bana bokira abeshinyinge lightning strikes amangana chingo abana ba muntu ndita basa wanje rubukiye saisike kare mbura yakere go twa go chese mepira na ko sungo kaisiko ovyo kere mbura yakere twa abantu bayira na nyomba batimoka mbake mbura yara yateka go twa kiskura abana wasuiriwe ebintu kena nando wenda kuligereria kere mbura yakere kere mbure go twa chindo jenjiro chira ichore chindo chikari cha ichire abantu bayitana makini kabisa abana bakemba wajeruwe kwa weta se chindo cheboka abantu abane babororo babashindikisa babayetia baba crossisha babayetia se chindo je chiri ande bachikuwo imagaroba bintu binde asenale muna chinse mo cha gusinjiro mbali muchimanyete bagusiba minto baroba manyete se chinse mo cha bo chiri vulnerable wose chiri atwale muna landslides dira bali kwanyuka
mobe careful sana mocheki mobe mogo cheki serikali chi serikali chito chi county chito chi cheki chinse mecho abantu banyare kwa mafundisho ngibabwenete gukora onye bakunganya banganya kare mbura yacha kire ko benyinge saidi baenda saimo kirete igoro arsenal floods chiko bamaja gochia aba mange chinse mogete tokoroka floods abantu abu nao kare mbura yacha kire ko benyinge seka manya ko tumanya abantu bagende banganya gochia saimo kirete igoro chinse ebinte binge munabona abantu bagirigaje batumye embure yebuya koro sindagera njiro mbali jinyeni ne chindagera mbali kirasimekwe wetera noborayi bwa abawo bisaba agirigaje chindagera kiritora nyole chingaki kabirechi kirendwe kyagarana bora nyole kero kende ekere elinino yalire lanina yakire lanina nekere embure ko benge lanina so nabe konyarekana chingaki chinyinge kantwanyorere elinino yalire embure yego chikoba kero kenda wera nyole yaberenge tulende chindagere kare twagesire nembure yengi yego chikoba tusimekeme menge emiya ese bwena de gosimekwa egere chiko konya se ugonjeri Kwerire ngo chikoba muno nechingenje chinde mbali muna turagenderere koba toko basemia chingaki ase chingaki buya sana director kirende to reguru ya mangana weta si county Kisii na Nyamira nene kana to tukuri mangana climate change you and the summit ya si county ya Nairobi anasema gaja KCC kirabarai au pekena da sense merikuri linga climate yego chukua ya factory na nimero belikira begwe ase Ogoonchoreria change Kwerire director ngeko gara Gusii embure yengo twedo de nino lakini embura ya tunandoba magayo mondabo dikubigo jiroji gintu geko rembure gutusi imbura yatwa kare ya imbura yatule nyinge mono sana daika sana jikoera ando kanyoro muntu kaburu mugetike biyo chiroche eye minetie nga mbaranyora injira yogo store machari yogo kara rain water harvesting osa machari mbaranyale koya tacha babwati bintu biyo koya tachira machari igo gintu kere nanturanyale ko ba semia onye ndiye konyarekana abantu banyole bintu bye serikali ekonye abantu banyole storage facilities chitangi yigo store amaje gose chirisabo gete chigo store amaje kere mbura yatule teka isana njikoera twagenda nande roje yeah sana director to ndreta mangana aya ngora dore gusindo simede miringa mwemenge lakini mbrango tuere wana karote ya antona barusi me secretary semi anto barusi me ringamroje mbarocha yo kurusi me ringamroje kiare mbrango tuere odena rusi me ringamu na ngokamukira maje kibaroje na nomo dorusi mbrango tuere agendora bain kaji na rusi me ringamu mbrage oto ese biro bigo chikochicha Gusii tutarije tikokora kurusi me ringamu elianga na roje na ali ase chindoche chigo chakera Gusii nere kuchikoba desert yawe muna northeast ya sabudaroje wese una kitui abantu mogende kurigia maje banyora maje sakale gosenkaroka uko myo kichibunda agene ndagera won abanda bange bagane to kosoma aso ibintu biri bakorora so kero turange kabisa tuki ego gotorone to kunya irengere bibete so mutwe twange gukora muno to gotebiwa finally toja kwerorera kero re mukebunda ndai mukebunda kinayo na ora nyole kwa gotire base to agotire re mukebunda gusabana baito bachikoro baito baguchiko mukibunda bachikoya maje gose as far as kero lakini gora tena mandu gwa gwa na bagotana korengana ne meteye medai bon no monto bua agweta ini meteye kerere Gusii mengira ke korto kuto nyole mbra naman yes bon to emeteye keresme kira sagia ego tokonya gekaro no ne mirinka moyengo konyere samangana yoko pungusa rire yes lakini esimekwe ase abugenerete ale yake kurwa se chindoje egere etokonya sense moyerire etokonya sense moya biashara metengo tume katoliko agacha okorere bintu mbali so that macha ito taba affected tutwara macha ito kawaida chindoje chitu nyarekoba emburege enderekoba so ama ebogi mabonya ariko gendera kawaida yeah nara bori na ingeko gara na kunyi na temiro kunye gesima lakini nanya konyora maji daktari nanya director nanya raka ande ina ningeko gara au deno temiro kunye gesima ni maitenge kwa magara moire ni maitenge to ke kwa tanya konyara maji wa temire sana
na singe bali barenge bosi yao agasimeke milingamu ase chitende nali na batebi kale agasimeke milingamu ase chitende ose samaji akabere kale ase nare gwagatachirega konyegera onse iga maji ari nsamange ya ese birubo na ase chitende agasimeke milingamu eri kanywa maji ari onse pi maji ari no ara konya ko refill akorifi ebisima ose akonya kogenda kuchinze aso ase se jinse mojiria samajare kero kunye gesima isima kyanyora nga chichana linjero jinga weti amaje na ige sima kyao kyanyora amaje so kera to asime temeringa mweye ase chitende asa amaje ali itakorwa ndoko nyara kanyora amaje until to arusirie meterie meringam ase chitende chiria yeah. Kama nataka nyara ta bono maji ta kutoka zote ebe kwa mfano ine evidence ya emeringam ya letre rochekera kole matali konyora maji yeah. Ebisana manjumuri genda kutumari boli ya uliro kani director Kwerire simambi ya boni ganda kudugwa na mangana climate change na weather asi county ya Kisii usasinsi ya Kenya anekro musangana ote yogenda si county eli ya Nairobi kero barabara oro au kwanda mangana amangi goro ya climate change morning Ndizi TV mbia bona sumuroberio entubwati factory chie chae chinyinge asorongo rwagusi chiroji nkwa affect jire climate change director yes. Kubodi motebi biye mono sana chi factory chirito wade chinyinge ase Gusii gaiga chiri nyinge mo tebe ndoliko chikombe na chire saba songo yes factory and eons industry and eons gento ke machine and eons ikurushia ryoki mokoro ase factory ryoki ichinde chigotumia coal osichatumia emete factory nyinge chigotumia emete Gusii se coal kare ase naro kola ase jimni kwaro ryoki kominyoka gochiro ryoki rina riko ku carbon na riko ku carbon ande ryoki carbon ye ina koro ku greenhouse ya greenhouse gases greenhouse ni genge greenhouse eje tokoro sitogusimikera chinyanya maana yake igosuia condition chire ga chari meni muna chirensa so carbon ile nere go chigusuia libera liri korunsa ikogenda to space carbon ile tari chikoria lago because ile in form of long waves lakini ekarongora kwana karongora unda wando therefore didukora kwana ni rino kienyeji uno material kiri gotira yona rigo jirara osiembura again partly eriokiriria kerembure koroswa keroto kuligeria soil science we mbura formation of rain eriokiriria small particles eriokiriria na chigo actors condensation nuclei condensation ase amaji ari garago yeta abwaterera ane tabe entonyene so lakini rende eriokero kuligeria ndibwate gusababisha rere binte binge bibe Iwa the effect nyinge chimbe kubwa chingia kubwa chingia yeah bia sana aseme ya disaster management ya county usini ya Kisii na Nyamira director ninga kiero berete kero mokura aligeri kero El Nino bune yebone goja a disaster management ni roberete ya okura na ne bose miki okura rugo choro ni kwa tena baligeri abantu banganye lakini mbe roberete ndi to kana no ne mote bwestima okogwa embrayat owa lakini obo ange oneri tukurigima usibintu byaba angeri tukurigima ngakibata kena barugwero beribya ekero ne mbredo iganyeti enyingi sana amorali mbiye mono sana disaster management teams ese county ese Gusii yeitoga iga Kisii Nyamira na Kisii disaster management bonere bwene to ba makini sana kinga kimune chiga ekole sensitization ekwanere abantu mbali etebi abantu moiga manse yemete munanganya kwatebiga ba emphasize emete na boranyore kwa kirunengo bagosemete yakogwereire abagendi bechipigipigi chinga kimune chiembure nyinge gechikoba bagende na makini ichigali ne chipigipigi n'abantu mo wetange abantu babe careful sana ikore chipare chiko chikoterera disaster management esemi abantu bakora emeremo se chikware bari bakore machikware bari bakore baso aguchime lira bango chikoba liri nyiu ndeliri top yanyoke ahurira anyukiro umuntu uri mutube ngakikindi cyose abantu riri mbura yansire yatura turega abantu ba chikware bate kukarate mogake ntobaga n'cyo baguma bwe nombole muhimu sana so disaster management babwene takoba
alert ese kendi gyonspi basemia abantu kwanza baligerelinga island slide yako ba usually base bagende makagali baye ba survey baligereli baralinge bwanenda gukora disaster management babwanenda gukwanira abantu nole ba health barara abantu babwate chinet kero umuntu naro oyo tabwate net chimosikite chigo bachinyingi ekora amaja go chiko ago chiko bakerase chimosikite chigo bachinyingi nebintu binde mbali disaster management nerebwenete gosemia igo onyege kunyarekana chi county chetu chiru chibese chisaine echa ese department ya disaster management disaster management chinga kikabirechi ebabwenete ko bagosunguka usigaiga abanyamire na bakisi basunguka kerase baligererie vulnerable places chinsemo chiriji chibwate oborege mbali kiranyare konyora shida fulani so basemia abantu babaye gosemia mbali nkibawenda gukora yesana Conrad Ongwesi Cook Hearties then fair insight session director pokea salamu kutoka kwa Meli na Joseph Ongwesi nimewasalimia then session ile ngia sana Teresa Kimto then Muranga pamoja na wale yomorobera tubatu sana asemambi ya abone Andrew Matunda na ninkoroche asemambi yabone kana ndetubwati asomoroberio oyo turigeti okwana ninkanina twenda somutumo como sinini konde narori ke SMS ya egaiga obolina asesema ya tana lienkorodona mbabwa tana lifa daktari director lakini kwanyorana kwamba konyorana mbabwa tumurakera inki amajaya akotirimbo kabosa atali kwakeru abakonye kimezo zino mwirani libo na bongo mwirani swali ndio tamwirani yo sana yeah so ase chinse monchiroro okonyoranga bagwa tamache agotirimbo katusa dali chinse mochinde chirare gasumura chiko te batana na ole niga igaseito ngwate ba swali limonga kerembura ya tule immediately abantu imoke buyo bagenda sine kama hiyo sasa so abantu libatana babwenete kokonywa ikosi negento kegane tijwesa amacharia aswiriwe batuye bayatumie sogo kora irrigation asogo siarera emimea mbali chindagera chinyale korosiwa yeah igobano gorana serikali tagirobe ka resources yes serikali wende ko be resources asogo suya maji ose sokoros chi dam esa maji alika weta bo sabo geligwa akora irrigation atumika koros chindagera mbali asimeka matunda simeka chindagera mbali ndo wenda tuko twale njara ne yake to wenda maji na example kikwate abona maji tana river aba Egyptians aiga se yesa chetere njara yale nge Israel remember that story I remember Israel brother likoro no hakuna mfua lakini na wao watendagere nyingi kurukare na wale kwa mpaka wa Israel ndagera why aba Egypt abantu ba Farao ngego ara bagwatendagere nyingi amaja gweta bakoenda Israel ya gweta se eurojero kurukwa River Nile originated from Kenya originated Kenya and other surrounding rivers yagenda Lake Victoria rwatira Nile rwagenda mpaka enyanja ya Ruguru so batumia macharia waya irrigate chi migondo yao arosia matunda chindagera mbali so we can do the same endo na boto kunyara kolente era kana daga twanda sumutumo como sini nduma kwera toko romoroberio yo mwanchumuri to skangwe na tore to gara to ndo kwana mangala creme chinju so chinji Kwerire amo nembule ya jakirogoto anasoro Gusii kadone na director meteorological department as a county ya Kisii na Nyamira and sesa goto era kabisa tumanyo umanyi otebirina ambrango tuere nyinge ngaki okweroberi nae to igama isio mote otumembure nyinge asensemo ya agriculture otumeke mbure ite koletera marwire kyara hedita sadinchi karo igo na ngwe natura sintundende iyo mwario ndaga tojugo kwandra mangana mange asimambia bona tuskene on Ndizi TV wansu bomugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kero muntu
nabwatwo muganoye kurwa iburitwe goikasa ikire buniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati mururi bumugano ne na Lydia Sofia ganda to gotwerera no to koredra bageni bakirengenjo mugano twerera mugano ye ototeina nkia korire na nkia ngto kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umurubulyo bw'omuganone no kurwogusigeta bucia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byeigoro lakini ngaikangarira ngoteba monenone abona achagitega Yesu nae tata umutori bw'ubugima bwane gantike bungweke ukoigura higa uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunta mebikoreki bisoke tonya tu aseri u uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekaratenentie gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo Spexels Opticians abubale si clinic kia gudka imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo esetingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Orogendo rw'iki kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiariganiye kigima elio kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria Ogoonchoreria nigo tokuririria inakie kerengererio kegunchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko Bono Frida Kirubo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria Esabari y'Ogoonchoreria no murubiri koleto asore negetaseni kia Ndizi TV kera litukolia alamisi ensa eyemone nusu ya marogoba astogotalira Ogoonchoreria imenesiko yorogongoro Gusii twasanga na barabu esabari yabo ase Ogoonchoreria ngaibacha kerete mbitambukiro kiba imukiri asoko ene kibunangu kini bare Ogoonchoreria bwabo nabo igokwa igendereria ase kera lituko Umerana nere kira rituko lya alamisi enseye munenusu ya marogoba na boigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinsa isano neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria y'Ogoonchoreria ime ya Ndizi TV kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose birigukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks
mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamarono mwanju muleo Ndizi TV karanda da kutobwati asemambi yaboniga aneka na director asensemo ya meteorological department county ya Kisii na Nyamira agotwera kabisa iguru manyi amangana a climate na mangana a weather toto ebrine El Nino ya chakira sorongo rwa Gusii na ro theringi kogera Gusii to konyora embura kera enkaki to deoran kanani kole no to ebrina enkana lakini ebintu biri bikogera twanyora embure ibo igoto de beninki climate change ingi genda te ngita kirokorwa na nige kogera rireria Ogoonchoreria asense engima ate na it's global challenge gose ya beire nige kogera aba bisabandi bara sense meria Kisii go kwanda meroberie kobekwa useme kakati kobekwa indigo kora eme eroberie doctor ose director nimede na the daktari the abaso mirimono buna wa director stin by doctor lakini acha totebi hiyo ujesa matuko alebosho wantu akwanda mangana climate tuara global warming neroro ebintu binde mbiroro bikogera mangana aba na takutura kwanda buna jitota mangana tana lifa na tuara gukorera jidam gorosi kujire daktari ose director chinse ense to ya Kenya jidamu injito konye asa mangana a climate change. Chidamu echinko konya chire egotegemeana kichigutumika chidamu abantu abangena wara understand chidamu ngichigokora edamu nasa abantu balemire bakolema barosia abamuna enkoro ose basuya amachi getata basako gotirimboka muna kabere iyo chidamu echi chire chinse chi ensengima idamu echi na chikole testima damu ere kare aros tu estime yede ko nyara gaba damu itayo damu yego suya maje aba mange amanya gutirimboka una se aba gusimba mayite chitinga cha maje nakije ko kolega mba mayite estime na beko ko kole kwa gacho ko se koros netinga maje machine nere gonjoka itapi ya amanya go produce system jidamu nyamjigo konya na jirojo jidamu chinko konya jire ekiagara chiko umaralingwa ntebye kwamboliri swali elimo lira besolved na goselira letwe nejidamu ngwaboli ngaba Gusii kerembure ya tule nyingi jidai kaisano na kwa romondo kai mogetie nyongo goseke buyu guchiroje ngege gosaba bisente kagre endeke kolete getekaro ekyo nesenge ndo bati mache ye mefrechi siyo ni sawa ndo bati mache mefrechi ngega ndo bati mache mefrechi mache ye mefrechi na gaitoko ya Rusi chidamu chinsemo chinde chinsemo chinde chia Kenya no iga Kenya ese bakorosie damu amacha ichuri kwa mange akwagenda umurima igoro amacha ali amanya kubwatu kuna gravity atirimboka oka asabu omaralia asabu one asabu chinsemo mbali mbali amacha ali ye damu andi na bakorosia aro system bono usiase ngenye ndo wati damu sana chidamu chire onye chiro kange chatolete estima sima ya itego sira sana estima nere krosiweraro siwe tumike Gusii osine chizemo mbali angena Gusii kero monto kere village kere gechichi ke twale estima kere mwate chidamu yeno world produce estima mokonyora mache yo konyukororo chi factory chi anyora mache muna bono ko chi town chinde chase itoga igatingo tebanchirichi okoro anyora abantu bagusuma maje na makokoteni koruroche
macha ndo kumanya na mayare ositari maya so kosuya binte kabira biria kidamu jinawo chigo chato konya twanyora macha mange macha arugo kera se chi hoteli mbali ne chinsemo mbali so botumeki mbali Ebia sana kirotora nsema ya kremeti chiko to kwa neguri ya biodiversity kendo kieke direct biodiversity kiroto kwa nilita biodiversity ne mimea mbali nature animal mbali ni wadudu mbali kendo kende yonsi kibwato bogima osike bwato moyo kikorekana kiroto kuruka microbes ose microorganisms biro bindo orara na maiso ne bindu tabirore bire mbali wanyama mbali abantu chinyang'au chisese chiumbu keregento chikonga chinyoni mbali ama emete mbali chindagera mbali anything kendo gions tokoroka kemenyete living things was living things Ngoma bira affected na maana ya akreme even they bono itokoroka biodiversity plants and animals ebike bikorolekana bitali korolekana ngoma bira affected gose gokuna bire na climate change ikiagera kere libere lia change ibintu mbire bitagete libere ragete diko bali nyinge byanganyire kurwa sabu igo climate change maje ga kobora byanganyire chigoma ibintu muna chikonga chindagara chikonga cyale ko lyali cyalenge chindagara chiria kere climate ya change inagere litari ko chikotokoro miosi eli yalengo yakwa gonye ndagara ye payo kurende umunyamoyo teyo gete kinge baro ngego kyanganya kyagendase usiliberera gete lyacha unegento lyata gito kendo gete itembere cyagete liberera ligo gicha gento kyaiwa ngeli comfortable ngeiweti uya kyanganya kyagendase ose binde byakwa ekerdo kwanda mangana climate change imerubere tabekiri uya director ngira chiko basense imerubere tabekiri buya ense muna bono climate change ego sababishwa na liberera climate change yakoleto na liberera liberera likoleto na greenhouse gases greenhouse gases nabate binchirichi methane ekoleto ne chiombe chinyingi gose wanyama wengi gose kwerendese uchafu iliyokiria gatoligeria sense moye lirioki climate change tacheti guswiriwa and nabata una kigo climate change gupunguzwa gose kwa mitigated ense yego chikoba yeliberera muno liberera liri nyinge ligo chikosababisha asichi nyanja chinene mbali oceans chiko sea level rise chinyanja chiria chinyanja chiri chigo chikomenta kana macha go chikoba mange Island Island na itura jorkeke Gusii ebituno oboge tunambole bako basama chemi land yerese within the waters echigo chiko echigo chiko sira kiagera maja go chikomenta kana asichinyanja ngekora maja ra chikomenta kana asinyanja ekiagera chinse chinyinge chiri chirale kurwa se ikweta chirale kurwa se rioba echiri chinkendo muno ande chire in ice form ona Iceland aso tanyale komenya so kare libera ligo chikobali chinyinge ligo chikomekia chi ice area okay ndo bolia bonyare ko melt wa form water amajali amange aichori chinyanja vya sana director na tato kora bebra bietu bere lakini ndi twali eli ndira na robori eli mana ndire mukorata yani mbrango tuere tegotu ngeko ga chinga kijinge ngoteba tole nga emburango tuere na bono ndadebe nga emburane tu sinyise mo chinga Kisii kero kende aiga sole SNDC TVere abora betoro lembure yiga lakini umuntu lensa aiga nyabururu gas embure ya mutuere umuntu lega aiga nyatie cosa ya mutuere umuntu lensa aiga keroka umuntu lega aiga nyamira umuntu le elsewhere kwanyore lembure ayi watebire tera gutuere enateba era tu sikinze mo chinga unless untebinga debi asende
aiga soro moraria embura netoro nabongo ngo baibo gote bina asore asabu na kya garuka nabongo kuboria na garuka asigite na asigite embura yawe era tukinsagite uchagera asagite mbaga asigite ingegera gere embure tu embasi moina ari gose nyamata arute tu asende ngonyale kanere kyagere embure goto kolengana na mare munare iguru yes ora mare amare na ora kole tembura so na ora nyole ngamare aita kando yang asore asuka na boko rekerole asenara kanyorole otene nega kwara embura ke goite ke mumbugete sana ya ita yage yes ende ita kero manyo bonge sana ngai moja mama nyana ne mbrango tuere director ka to gora bana ngukora tuere ngoma ya tuere mbrango tuere kyagere ayina ora mafundisho como bondo itona royo nai yo no kukwara ngara na yo obrario boiga utangasa chido tali mondo ranya leko bakora is not easy rega to kero raisi because goika uchiete college soka ganda university yo jugo igure yo jugo igure na ora teke turwa mato de biana degrees zisha ze bindo dar modo de binge sana ke temperature ko ba mugasonga kyo ko ba epions ko to de mole kere me ko ba na inu mo predict na maniu sa se no go buira ki no no manyete mugaso ba ke ito somiri na oyina ro mugondo ito ekara ito jete skuru gasome binde kabirebyo ando gasoma ekara binde bibo sababishone bindo gete beo gete na ke koru asegete ko na asegete nge ko ara yaru ayagenda mbe yenke bwate ne bwate bonyiu gosite bwati munari kwa boli no eastern Kenya rugura ali assembly tariko turaisi ebe ongo eteroro ngotwara tule kere mbure gotwa tokonyara chimbeo chikomerana kya umerana kyagenda convergence kigo convergence kyagenda go jaro syamale so nore ne desert chimbeo ngomerana kire kyagenda igoro lakini chimbeji njibwati wonyi ubonde wese njibwati moisture njibwati enough moisture director tokole ekiramboti karogi mandrano de tinko pole krando jine posta gambol nan ko jagwe banani quality ambei ekiramboti ningi ekiramboti gede ekiranda wada mang yeah no kerana yes ekiramboti gekoretwa ekero chitemberature gose liberera etabauti eliberera kere liberera abere nyinga segete se point gete kobwa chinsemo chinde chietanete yokonyor chimbeo chionsi pichi ko enda siribira lire nyinge so abu no chiko koni bachi nande ngeni trigger mechanism aga togete kago trigger so is a long science yeah science. So kere gento kere kiramauti kere geke igor devil wind was a wild wind lakini kirambauti ekenene kirambauti ekenene tukuruka cyclone cyclone gose amarieta mbalimbali kolengana ngai mnaona seitoga tukuruka cyclone kirambauti kirige koba ase chinyanja yeah angena equator a few distance kuruese equator ngiga netie triggering mechanism yanza kusunguka so kerekero gorongo kusunguka renjera clockwise on so gewocha asali enyanja konyora ya very hot ya liberal nyinge wetani asinze mwachinde ya sababishe gento kelia ke gusito akarukire kebeli ke onjo kana round narone weta na mangana agreement nigere mangana mange waide sana ntobe no kogo ja twa kwana ya mange kerando de abantu baitu bamanye igande tokoranya no ne mangana tando me disweta akonyore itande go strike no ne school ahindo iturigeri go chibo sitwarana tanda ngitoke tanda resta ngitoke ko be ngitara bekiru ebionsi weta igondo tobe to somia abantu baitu asenjera ya ben Joshua wandene yere video biere director akaruba sembo abo mwerio second year mega tukole director bemo na banjo minto mwere ndechinga kikare munabana to abadebiri mbrana chiko benyinge bali bara asilira bali kwanyoka mo mwirende mono bali bago kolega asia se chikware mwirende mono abando mu koiga mainse ye metekere mbura ya jakirigotwa nabora nyole maga gose metege kubunaka ge ko bakora gose engoba ge ko baka chi mogendi bali bagendi chigali chipikipiki mogendi kwa makini mobe very careful lilie mbura ya girigo nyinge kerokendere no mwago monge mono sana mo koege ka chigali cheno gose mogo teni chigali cheno nse yemete na vera aguna ndo nyorege
anye mwachi kwa morolege ko bagwera sigari kiria mwaba ale kurwa semete ande mokorane nyinge mono mwara genda kando kidogo biasano manjuburi de to korira bwa serero kuninde director na bekago just studio ndetwa kwa la mange na alimuraga ni kuburike ndo itumbanye igoro yogo change Kwerire na mangana aweta ito na riaya sorogongo rwa Africa anene kara Africa kare kwirwa ndego dana bono na ndunto tugumaega ekero ebintu bitakire bigo chikusareka guchibesa erinde ebe kemiroberi yogo change Kwerire tangwa kerimbe mrakro watch or Ndizi TV na robo nsmogusi asumuru berio bwensa kiyogogira kyojagra chinza 12 chama bibaga chinsesto etwalire bodaika boke ubudo diusa menda kinene na mwakirembe mano e producer yane akoro kwa Joshua utayo kwene kina malugine chibi chago cheira senjera yabene tumira na nkuri tukurira misi akoro tukuria mangana yeri chiko ekero toko jitwatwana naba wakiri ase studio twarari tukurigana twarobulirubya me Ndizi TV ne robo nsmugusi no botambe ko David Ndizi TV ne robo nsmugusi endekiane endekian strega soniki gotoke me Ndizi TV ne robo nsmugusi iriane Brighton Makoli Sese thank